Hola, ¿qué tal? Les traigo la canción de Made to Love de John Legend. Y esta canción ya me la habían pedido hace algunos días, bueno, más bien una semana, más bien 2 semanas, una disculpa que me hizo la petición. Mire, básicamente, esta canción, en la original, solo son 4 acordes. Y en la versión estudio que me pasó el link del video, es lo mismo. Aquí vamos a estar improvisando. Ok, porque no hay nada, no hay una introducción fija ni nada, más bien él improvisa. Les voy a mencionar los acordes que se utilizan. Se utiliza re sostenido menor, se utiliza la sostenido mayor. Ok, vamos a usar este acorde, vamos a usar si mayor. Y vamos a terminar con sol sostenido menor. Ok, entonces, él improvisa en estos acordes, él juega con estos 4 acordes. Ok, aquí vamos a hacer el la sostenido mayor, pero en sí estamos tocando aquí lo que viene siendo fa sostenido mayor. Ok, esto es como una tipo, como una especie de sí, sí está jugando con la escala, o sea, está jugando con la escala misma y no hay si mayor. Ok, y terminamos en sol sostenido menor. Ok, y volvemos a repetir lo mismo varias veces. O sea, básicamente la canción es todo, está enfocada en esos 4 acordes, ok, no tiene mucha complicación. Esto es lo que les digo, la importancia de las escalas, ¿ok? Ok, básicamente es eso. Son esos 4 acordes y no tiene mucha complicación. Y después llega una parte donde hace. Ok, básicamente está jugando con los mismos acordes, ¿ok? Eso sería la canción, o sea, no tiene mucha mucha ciencia, ¿ok? Espero que les haya servido de mucha ayuda este tutorial y nos vemos hasta el próximo video.